O le tusia le perofeta o Amosa, o le mata upu mua. O le tosa o le atua i asuria mai sinuu. O upu a Amosa, o lena iai le au whanga manu tikoa. Na iai loa ia Israelu, i ona po usia le tupo Iuta. O ona po fo i o iero po amole antali o Ioasa, le tupo Israelu. E lua tausanga na waa i le amea, i le o mai le mafui e. Wa ia whapea mai. E leo tele mai Jehova mai Siona. E tu lei fofo i lona si ufofonga mai Jerusalema. E whaano noa fo i mea tata ai manu, a e whanga manu. E mango fo i le tumutumu o karamelu. O lo whapea mai Jehova. E tolua ngasala tamaseko, e whafoi. O te leli liu esea ila na sala. Awana la tau solia, ia kiriata yu a mea e solia i saito. Ai o te tu ina atu le afi le fale o asaeli. E wha umatia i fo i maota o peniata. O te ngawia fo i le wha mau wha alava o tamaseko. O te wha umatia le ua mau le vanu o avene. A toa ma le ua ule to o i pete e tena. E ta fea fo i le nu o suwia i kira. O lo o feta lai mai a Jehova. O lo o whapea mai Jehova. E toluanga sa la kasa e whafoi. O te leli liu e seila na sala. Awana lato whaatawhea ina le tawheanga. Ato atoa. Ia tuina atu ai i e toma. Ai o te tuina atu le afi le pao kasa. E whaumatia ai o na maota. O te whaumatia fo ile ua mau i ase tota. Ma le ua ule to i ase gelona. O te lili wantula ulima i e kerona. E whanoe ua totoe o Filisitia. O lo fetalai mai aile li o Jehova. O lo whapea mai Jehova. E toluanga sa la turo. E whafoi. O te leli liu e se aila na sala. Awana la tu ina atu le tawheanga anto otoi e toma. Mona ua le manatua le whianga i ngauso. Ai o te tu ina atu le afi le pao turo. E whaumati ai o na maota. O lo o whapea mai Jehova. E toluanga sala e toma. E whafoi. O te leli liu e se aila na sala. Awana ia tuli loi le pelulo na uso. Na ia le alofa lava. Na sa ei pea lava lo na ita. Na ia tausi pea lava lo na ita tele. E au te tu ina atu le afi ti manu. E wha umati ai maota o Bosara. O lo whapea mai Jehova. E toluanga sala le whanaunga Amoni. E whafoi. O te leli liu e se aila na sala. Awana lato whaati au i whawhine toto i kiliata. Ina ia whaatele ina i lato ulo lato lau ele ele. Ai o te tutu se afi le pao rapa. E whaumati ai ma le alanga o na maota. I le aso e taua i le taua. Ma le awha i le aso i le asio sio. E alu le tawheanga ma le kama. O ia antoa mali i wa ia ante ia whaatasi mai ia. O lo o fetalai mai a Jehova.